Assalamualaikum. Malam. Kenapa kau bersedih, Nak? Gini, Kek. Entong kan nemu dompet di jalan. Tuh dompet diambil orang. Entong takut dimarahin orang. Nah, kalungnya juga kayak gitu, direbut orang juga. Mana dong tuh? Kakek mau kasih tahu. Semua barang-barang itu adalah milik kakek. Jadi dompet sama kalung itu... Mau apa ya? Benar, ayo. Makasih ya, Mbak. Same-same. Sami-sami, Bang. Berapa, Bang? Jadi semua, Bang? Iya. 100.000. Nah, waduh, pemet. Murah, Bang. 100.000 murah. 100 perak, 1.000. Memet kalau lagi banget, lagi banyak. Ya, Met, ya? Waduh, waduh. Nama, Met? Kok mukanya kayak kesambet setan kayak gue ya? Pucet temen. Gini, Mama Kek. Kalau kita yang bayarin kagak enak. Iya, duit mah urusan orang tua ya. Bayar. Kita mau main dulu. Iya, urusan orang tua ya. Assalamualaikum. Wah, ya Allah. Duit kertas. Ayo, Po, cepetan dong, Po. Nih, Ayo juga mau dagang lagi nih. Gentong. Keluarga pada kenapa lari-larian? Mereka ketakutan sama ular. Hah? Ular. Ular. Lelah. Waduh, waduh, waduh. Beneran. Waduh, waduh. Ya, ularnya mabur. Keren nih kalau Assalamualaikum. Salam, salam. Aduh, Bang itu emang kagak pernah kagak hebat ya, selalu hebat. Gak pernah hebat kali, Mak. Lo tuh gak pernah hebat. Ya, bos. Jangan-jangan Sintong tuh tadi kalung ajaib lagi. Mantap bener tuh kalungnya, bisa ajaib. Dapat dari mana lagi tuh dia? Alah, bos, namanya juga orang baik, pasti dikasih aja sama orang. Berarti lu bukan orang baik dong, kagak ngedapetin Tong, ya. Diam, diam. Ah, kalau begitu, kita mesti colong tuh kalung ajaib. Colong. Ah, biasanya lu ngebelain Entong lu. Iya, ntar kalau gua ngebelain Entong salah lagi. Salah dar lu. Jadi cabut yuk. Yuk. Iya. Mau kemana lo? Hah? Kayaknya punya urusan penting gitu. Iya. Emang Tong lagi ada urusan penting? Lu punya urusan penting. Boleh aja punya urusan penting, ya nggak? Tapi ngomong-ngomong, tuh kalung serahin ke gue dulu. Iya. Ya justru ini, Matt. Urusan pentingnya itu berada di kalung ini. Tong lagi cari siapa yang punya kalung ini. Oh, jadi lu nggak tahu siapa yang punya? Ya udah lu kasihin aja ke gue. Ya, jelas-jelas yang punya Memet. Apaan yang punya gue? Enak aja nggak bisa, nanti Entong yang diomelin. Ya udah lu cari sono orangnya, tapi tuh kalung serahin dulu ke gue, ntar gue balikin kalau udah ketemu, ya nggak? Iya, ya udah bos, rebut aja bos, dia mah kagak bakalan ngasih. Iya bos, lucu benar, rebut aja, soalnya Sinto kagak bakalan ngasih tuh kalung. Aduh bos, udah deh jangan dengerin omongannya si Udin sama si Ucup, mendingan lo ngalah aja, ya. Lu diam. Ucup sama Udin adalah penasehat gue yang paling baik, jadi ya gue turutin. Sini. Tokong, aduh. Coba kalau nih kalung kagak direbut, pasti kagak bakal lu kasih kan? Assalamualaikum. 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 Bye. Assalamualaikum. Salam. Kenapa kau bersedih, Nak? Gini, Kek. Entong kan nemu dompet di jalan. Tuh dompet diambil orang, Entong takut dimarahin orang. Nah, kalungnya juga kayak gitu, direbut orang juga. Mana dong tuh? Kakek mau kasih tahu. Semua barang-barang itu adalah milik kakek. Jadi dompet sama kalung itu punya kakek? Benar. Tapi maafin ya, Kek. Soalnya udah diambil sama si Memet. Kamu nggak usah merasa bersalah. Kakek sudah tahu. Kamu anak yang jujur dan baik. Karena itu, kakek akan memberi hadiah. Ambillah. Nih, kotak ajaib. Kotak itu dapat berisi apa saja, sesuai keinginan kamu. Satu hal lagi tentang kotak ajaib itu. Bila kamu dalam kesulitan, pergunakanlah. Niscaya kotak itu akan memperlihatkan kesaktiannya. Mana tuh orang? Assalamualaikum. Tar dulu, bos. Apa sih? Ngapain sih kita kesini? Tempat sepi kayak gini, emangnya lo mau nyepi ya? Emang nggak ada tempat lain gitu? Bos, lu lagi pengen sendirian ya? Sendirian. Ah, udah lu jangan berasa sok tahu. Ini kita berempat ya. Gue nih di sini pengen nyari kelinci pakai nih kalung ajaib. Di sini kan banyak kelinci, ya nggak? Kalau di sini nggak ada kelinci gimana? Binatang aja deh pokoknya, binatang. Gimana? Lu mau nggak sate kelinci? Di sate. Enak kan sate kelinci? Gimana sih lu? Apaan tuh? Apaan tuh? Kenapa? Kok ada yang gerak-gerak, Bos? Tangkap ya. Lagi, Bos. Sabar. Min, kita tuh jadi manusia kudu jujur. Ya dasar nyamuk kebun lo dari tadi. Ini gue dipepet begini lo. Bicara kejujuran lo sendiri gak pernah jujur lo. Lo suka ngebalikin omongan orang aja lo. Wah, dibolak-balik, bolak-balik, mau gue goreng tempe. Jedodin lo. Udah syukur. Lim. Ya. Gue tenat begini lo, emang gue numbuk uli apa lo? Gian lo, lo tuh kudunya bersyukur. Gue nasehatin supaya lo jadi orang yang benar, supaya jadi orang yang jujur. Iya, hilah. Kayak ngerombeng lo tuh lo. Kalau bicara soal. Ntar gue martil lo. Apa sih? Topi ai mana? Ya, najis gue ngambil topi lo. Lo seumur hidup tuh topi kagak pernah dicuci. Itu tandanya wangi. Mata lu soek wangi. Macem-macem nih. Bisa gua cabutin jenggot lu. No, lu lihat. Oh my God. Sungguh terlalu. Pici gua nyarang. Kayak burung perkutut. Udah bagus topi lu yang nyangkut. Coba gigi lu. Ya, sini mending buat nggarot lu angguran. Lim. Asal lu tahu aja. Kalau bicara soal kejujuran, muka lu bukan, tau gak? Segala nasehatin gua lu. Diri lu sendiri kagak bener. Udah. Assalamualaikum. Lu, Tong. Bang, kenapa sih Bang? Kok cemberut aja? Ini, Tong, si Samin. Kagak puas banget deh, kagak berhasil dapetin dompet. Coba, Tong. Coba. You introspeksi diri. Bagaimana terhadap ai di muka umum dipermalukan adanya? Lu mah gak usah dimalu-maluin. Muka lu udah malu-maluin. Bang ondel-ondel. Jedodin lu. Udah, jangan pada berantem. Lagian juga kan dompetnya udah nggak ada. Tuh dompet dikemanain, Tong? Diambil sama si Memet. Waduh tuh, Tong. Kebangetan banget tuh si Memet. Ya, awas tuh orang. Ketangkep gua iles. Lah dompet gua dibawa sama dia. Stop. Lu main ngakuin aja emang dompet lo. Itu emang dompet Entong. Entong kan anak gua, berarti dompet gua juga. Wah, iya dong ya. Berarti pacar lu pacar gua juga dong. Iya, pacar gua kan kebo. Adinda Entong, kalau Kakanda sama yang perhatiin, kenapa sih si Memet kodok bangkong selalu aja sentimental sama you? Lu kakanda. Lu kagak pantes kakanda, lu pantesnya keranda. Iya tuh buat gotong lu, sekalian dikubur angguran. Udah Bang. Gak apa-apa, Entong diiriin orang. Yang penting Entong gak iri sama orang. Oh, emang si Memet mah orang irian, Tong. Ah, mendingan Maluku no. Bagus tuh, Tong. Gue demen tuh, cok-cok. Ah, memang kita nggak boleh iri. Ngapain? Batin kita jadi tersiksa. Ya.